kkuh kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga ƀăng drañ, jing asăp blŭ klei mrâo, klei drei čiăng yăl dliê ti krah ala dap kngư Đêga drei ti Việt Nam. Drei ƀuh mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Ară anei hĭn, bŏ hŏng klei knap mñai ư̆ êpa, mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei. Kyuadah drei hdĭp hŏng sa boh knŭk kna jhat. Knŭk kna jhat anei jing drei amâo lŏ mâo klei bi knơ̆ng ngăr ôh. Jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Knŭk kna anei jing knŭk kna jhat êdimima. Klei jhat diñu ngă kơ djuê ana Đêga drei tơl amâo mâo knhal ôh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh kơ hruê anei, klei jhat ñu ngă kơ Đêga drei. Ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng, ñu bi rai drei, mâo lu mta. Snăn klei kâo čiăng yăl dliê anei. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư, bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăt kbla. Kyuadah mâo lu mta hdră êlan mnêč diñu ngă, diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Snăn msĕ si drei ƀuh ti Phú Yên, ñu mă pô mtô kơnăn Nay Blang, arăng iêu Ama Tưm. Ƀuh yơh. Ñu lŏ mă krư̆ leh. Êlâo dih, jing Nay Blang anei, msĕ si drei lač wĕ đấu tranh ôn hòa, nhân quyền tôn giáo và bản địa, ñu tŭ mă krư̆ leh gơ̆. Ba ti Hà Nam dih, mbĭt hŏng kâo. Lu phung ayŏng adei amiêt awa ti Phú Yên ñu krư̆ ba ti Hà Nam dih. Jing drei ƀuh jing sa klei ênguôt. Anei jing Nay Blang anei jing tal tlâo ñu mă krư̆ anei. Tal sa ñu mă krư̆ ti Phú Yên, tui si ñu yăl dliê. Tal dua ba krư̆ ti tỉnh Hà Nam dih mbĭt hŏng kâo. Anei tal tlâo. Drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Yua khăp čiăng kơ djuê ana drei. Yua khăp čiăng kơ klei đăo. Yua khăp čiăng kơ lăn ala aduôn aê Đêga drei. Tlâo blư̆ krư̆. Y Krêč Ƀuôn Yă, dua blư̆ krư̆. Tal sa, mă krư̆ gơ̆ ti Hà Nam, 8 thŭn. Anei tal dua anei. Pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, êpul sang Aê Diê Yang Krist, anak Đêga drei ti ala dap kngư. Anei gơ̆ tal dua ñu krư̆ gơ̆. Y Vô Niê, jing msĕ si ayŏng khua, pô iêu mthưr mnuih ƀuôn sang Đêga drei, ti kdriêk ƀuôn Bưk Prŏng, mă krư̆ gơ̆ 9 thŭn, yua iêu mthưr ƀuôn sang nao ur ngă ala griâo thŭn 2004, krư̆ 9 thŭn. Leh gơ̆ wĭt mơ̆ng sang war gơ̆ lŏ mâo ai tiê khăp čiăng kơ djuê ana Đêga drei. Dưi hưn mdah jih jang klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin ngă kơ djuê ana Đêga drei, kơ phung ayŏng adei amiêt awa hlăm čar tač êngao, čiăng kơ mơĭt kơ ƀŭt ala čar thâo, lŏ mă krư̆ gơ̆ tal dua 4 thŭn. Drei ƀuh jing klă ênguôt kơ mnuih Đêga drei. Y Pum Ƀuôn Yă mă krư̆ leh thŭn 2002, 8 thŭn, phat kđi gơ̆ ti Hà Nam dih mơh, phân trại C, trại giam Nam Hà. 8 thŭn. Yua khăp čiăng kơ ƀuôn sang, kơ mnuih Đêga drei, yua kơ klei lăn ala êa djuh, yua klei hdĭp amâo mâo klei mtăp mđơr, msĕ si hlăm klei đăo. Gơ̆ wĭt anăn mơ̆ng sang war gơ̆ mâo ai tiê khăp čiăng lŏ đru ƀuôn sang Đêga drei yua klei jhat knŭk kna Yuăn ngă anei, mă krư̆ gơ̆ 14 thŭn. 14 thŭn. Êlâo wĕ 8 thŭn, hŏng 14 thŭn. Ƀuh yơh. Jing 20 dŭm thŭn. Ƀuôn sang, 22 thŭn. Ƀuh yơh. 14 thŭn ñu quản chế 5 thŭn. Jing 27 thŭn. Quản chế êlâo 4 thŭn. Jing 31 thŭn. Ƀuh yơh. Diñu bi mdjiê drei hŏng klei hgăm snăk. Mnuih ƀuôn sang Đêga. Drei ênguôt, drei hnĭng kơ djuê ana Đêga drei. Amâo djŏ knŏng dŭm anăn ôh. Y Brao Kpơr, mă gơ̆ thŭn 2002. Mă krư̆ gơ̆ 4 thŭn ti trại giam Nam Hà. Gơ̆ wĭt 2008. Leh gơ̆ wĭt anăn, wĭt mơ̆ng sang war, gơ̆ lŏ mâo ai tiê khăp čiăng kơ ƀuôn sang kơ djuê ana, lŏ blŭ hưn thâo jih jang klei jhat knŭk kna Yuăn klin ngă anei. Kơ phung amiêt awa khua mduôn dôk hlăm čar tač êngao, lŏ mă krư̆ gơ̆ 10 thŭn. Mni hĭn asei mlei ruă mơai leh. Wiên êwo leh. Drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei yua tuh êrah čăk klang. Ti gah Gia Lai, ăt lu mơh ñu krư̆ msĕ snăn. Đinh Dŭm, drei iêu Ama Kuih 7 thŭn ñu krư̆ tal sa. Tal dua 9 thŭn. Leh anăn Ngang Phik iêu Ama Jem, ñu krư̆ mơh, dua gưl krư̆ mơh. Drei ƀuh klă, lu snăk ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei. Phung knŭk kna cộng sản anei. Drei hdĭp hŏng diñu bŏ hŏng klei dleh dlan, bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei ư̆ êpa, kyuadah lăn ala drei, pưk hma drei, ƀuôn sang drei, jih diñu mă krư̆. Ară anei hĭn ñu mă krư̆ lu snăk. Lu yơh, tơl drei ka dưi yap, leh ka dưi tơ bĭt anôk duah. Snăn jing drei ênguôt, brei drei hdơr kơ phung amiêt awa drei, kơ phung găp djuê drei, kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana drei, kơ tăk êrah Đêga drei. Yuadah drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản anei, jing knŭk kna anei knŭk kna jhat. Djuê ana Yuăn ñu pô ăt ñu ngă mơh. Djuê ana pô Ƀajai ñu mâo ngă, ñu ngă jhat. Djuê ana Đêga drei, djuê ana Khmer Krom, djuê ana Čam, djuê ana Hmông, ñu ngă jhat sơăi. Leh djuê ana ñu pô msĕ mơh. Yuadah djuê ana ñu pô amâo mâo khăp čiăng ôh kơ đảng cộng sản. Yuadah đảng cộng sản drei ƀuh leh, cán bộ dŏ phung mă bruă hlăm knŭk kna anei diñu tham nhũng tham ô, ƀơ̆ng êrah ktăk ƀuôn sang. Msĕ si drei lač công an Hà Nội. Jih jang drei thâo leh, công an Hà Nội, công an miền Bắc drei ƀuh. Tlĕ bê, ih ƀuh yơh. Nah, dŏ anei jih jang ƀuôn sang diih dlăng yơh. Tlĕ bê, bê ƀuôn sang, bê Yuăn ñu pô. Ih ƀuh yơh. Mă bruă hlăm knŭk kna leh anăn, ƀơ̆ng prăk mlan knŭk kna, klin diñu rông ba diñu, amâo mâo djăp ôh prăk mlan ƀơ̆ng ñu tlĕ bê, ƀơ̆ng bê ƀuôn sang, nah, ƀơ̆ng êrah ktăk ƀuôn sang. Ih ƀuh klă mnuih ƀuôn sang Đêga. Msĕ si dŏ công an ñu cảnh sát giao thông ñu ƀuh ñu gang. Drei ti krah Dak Lak drei, ti krah ala dap kngư drei, ñu gang mă ai. Ñu mă prăk đa 2 triệu, đa 3 triệu. Ñu phạt lu snăk ƀuôn sang Čan Tlê jing drei ênguôt. Đĭ êdeh anei êdeh, Honda, đĭ nao mă bruă knuă, đĭ nao pĕ phê, nao pĕ tiu, ƀuh yơh. Ñu phạt, dŏ lŏ mâo prăk sa hruê arăng mưn 200, sa hruê đuč anăn ih mă bruă pĕ phê, pĕ tiu 200.000. Bơ 200.000 anăn ñu đŭ ih 2 triệu anăn 10 hruê ih mă bruă kah tloh, ih ƀuh yơh. Nah, drei ƀuh wĕ amâo mâo jăk ôh, jih jang diñu, ñu mâo tăk êrah ñu snăn leh. Phung cộng sản anei. Diñu mă bruă hlăm xã hlăm huyện diñu tham nhũng tham ô čhĭ lăn ala ƀuôn sang. Ƀuh yơh. Msĕ si ti čư̆ mgar nah, ih ƀuh công ty, thị trấn Ea Pôch, dih ƀuh kơ anăn. Nah, nông trường kơ anăn nah, mơ̆ng biă hriê, biă hriê mơ̆ng phung mă bruă hlăm xã, hlăm huyện, čhĭ kơ công ty, ƀuh yơh. Lăn ala anăn, lăn ala ƀuôn sang drei, lăn ala djuê ana Đêga drei. Djŏ klei bhiăn wĕ ñu amâo mâo dưi ngă ôh. Lăn ala drei, drei čiăng pla phê drei pla, drei čiăng pla tiu drei pla, čiăng pla sô riêng drei pla. Yuadah lăn ala drei, drei čiăng buč drei buč lăn ala drei. Bơ ñu wĕ, ñu có quyền ñu đầu tư kơ drei đuč, djŏ klei bhiăn, drei amâo mâo ôh vốn ñu brei vốn. Drei amâo mâo phân ñu brei phân, amâo mâo êa drao ñu brei êa drao, djŏ klei bhiăn snăn. Ñu amâo mâo ngă snăn ôh. Knŭk kna anei, knŭk kna jhat. Phung mă bruă hlăm knŭk kna anăn. Phung mă bruă hlăm cán bộ đảng viên jhat snăk. Drei ƀuh. Drei hdĭp hŏng diñu 48 thŭn, amâo mâo klei tŭ dưn ôh kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei. Mâo snăk, lu snăk, hdră êlan mnêč diñu bi rai. Bi mdjiê ƀuôn sang Đêga drei hŏng klei hgăm. Drei ƀuh. Anei jing sa klei ênguôt, klei kâo čiăng yăl dliê. Klah čŭn, klei truh kơ djuê ana Đêga drei. Đa diñu čhĭ drei hlăm čar tač êngao, ƀuh yơh, lu snăk. Ñu čhĭ đa anôk drei thâo bĭt, đa drei amâo thâo bĭt ôh. Ƀuh yơh. Nah, jing drei ƀuh. Dŏ klei djŏ drei anăn ñu lač diñu djŏ, dŏ klei soh diñu anăn wĕ ñu lač kơ drei. Mnuih Đêga drei amâo mâo klei soh ôh. Đêga drei siam dih. Mơ̆ng đưm đă lă êlâo truh kơ ară anei siam. Ba ai ñu nao rah mjeh. Ñu rah mjeh jhat ti krah lăn čar drei. Klei čhŏ mrŏ. Klei tưp ruă. Drei ƀuh yơh. Hĭn klei đăo ti krah ala dap kngư Đêga drei amâo mâo klei êngiê sĭt kơ klei đăo ôh. Klei đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam tŭ kâo kăn mâo klei êngiê lĕ mơh. Diñu bi kpiêt, diñu iêp ksiêm dlăng, amâo djŏ hơăi mang ôh. Dŏ anei kâo tuôm thâo, kâo mrâo wĭt mơ̆ng sang war. Leh anăn diñu tuôm lač mơh. Klei đăo êngiê hmei brei. Hmei brei dưi kkuh mpŭ. Ñu lač klei đăo êngiê ñu lač. Knŭk kna tŭ ư, kyuadah hlăm anăn ñu mâo công an ñu leh. Ñu mâo an ninh ñu leh. Ñu mâo tình báo gián điệp ñu leh hlăm anăn. Kăp iêp ksiêm dlăng. Msĕ si khua pô mtô, drei ƀuh ti anăp anei khua pô mtô, kơ tluôn wĕ ñu mtŏ dhŏng, mtŏ phao leh kơ tluôn. Ƀuh yơh. Djŏ hơăi mang ôh phung anei. Ih čiăng ƀơ̆ng huă, ih čiăng kuôl ung mô̆, ih čiăng ƀơ̆ng Noel, hưn mthâo ñu êlâo mơh. Ƀuh yơh, leh anăn kơ ih dưi ngă. Drei ƀuh jing hdĭp hŏng diñu wĕ. Amâo mâo klei jăk ôh, ƀuôn sang Đêga drei hdĭp. Hdĭp ƀơ ŏng klei dleh dlan êdi. Klei đăo ñu amâo brei klei êngiê kơ klei đăo ôh, tơdah ñu brei klei êngiê kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei leh ñu mă lăn čar drei hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu amâo brei klei êngiê kơ drei kluôm dhuôm amâo mâo klei rŭng răng ôh. Lăn ala drei, pưk hma drei ñu brei drei ngă tha hô. Dliê kmrơ̆ng drei pô, drei quản lý drei pô, drei čiăng ngă sang hĕ, amâo čiăng ngă sang hĕ, drei rông êmô, rông kbao hĕ, amâo čiăng hĕ, đó là quyền drei, drei pla kphê hĕ, amâo pla kphê, pla ksu. Hdĭp msĕ si aduôn aê drei đưm amâo mâo klei rŭng ôh. Ƀuh yơh. Leh anăn ƀuôn sang Đêga drei hriăm hră mơar hlăm čar tač êngao, čar Prăng, čar Mi, čar Amêrik, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đức dih. Dih dŏ mâo klei rŭng, anei amâo mâo ôh, mrâo hĭn đuč ñu brei. Ñu dŏ mơĭt sa čô, dua čô, nao hriăm hră hlăm čar tač êngao, ƀuh yơh. Nah, bơ thời bao cấp anei wĕ ñu mơĭt wĕ djŏ drei lač ôh, phung amiêt awa khua mduôn kơ nah. Đa dŭ tlâo dŭ pă ñu mơĭt nao hriăm hlăm čar tač êngao, ya nao hriăm hlăm čar tač êngao, nao mă bruă arăng, nao làm thuê làm mướn arăng gơ̆, nao làm nô lệ arăng gơ̆ đuč, ƀuh yơh. Ƀiădah ñu bi hgăm anăp quốc tế, nao hriăm nao du học ñu lač. Dŏ pô nao đủ khả năng pô nao du học, djŏ drei lač ôh trình độ điệt. Drei ƀuh klă đơ phung cộng sản anei. Đêga drei phung knhăk knhâo thâo mĭn ñu amâo mâo yua ôh, ñu huĭ snăk. Ñu huĭ, kyuadah ñu huĭ, si ngă ñu huĭ. Ñu huĭ phung mâo klei knhâo thâo mĭn. Phung hriăm hră mơar dŭ prŏng. Êlâo kơ ñu ngă jih jang bruă ñu ngă klei djŏ hĕ klei jhat hĕ ñu mĭn êlâo. Dŏ dưi ngă hĕ, amâo dưi ngă hĕ ñu mĭn sơăi. Amâo mâo ai ôh. Snăn ñu huĭ. Boh kŏ dlô ñu klei mĭn ñu ăt kơ djuê ana ñu pô. Kơ lăn čar ñu pô, ñu bhiăn mâo yơh dŏ anăn, ƀuh yơh. Amâo mâo ôh. Drei hdĭp drei mgang djuê ana drei, lăn čar drei dŏ anăn amâo mâo soh ôh. Msĕ si hĭn, thŭn 2001, 2004, 2008. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei krŭ dơ̆ng ur krao anăn djŏ leh anăn găl. Yua drei jing mnuih pô lăn. Drei hdĭp hŏng ñu, ñu amâo brei ôh klei êngiê kơ klei đăo ƀuôn sang drei krŭ dơ̆ng ur krao yơh. Yua klei đăo amâo mâo klei êngiê, yua lăn ala êa djuh drei jih ñu mă, jih ñu mkŏ mjing. Nông trường cao su, nông trường cà phê, hlăm anăn mâo Yuăn ñu sơăi, amâo mâo ôh mnuih Đêga drei. Ƀuh yơh. Wĕ Đêga drei thâo pla ksu, thâo pla kphê, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Amêrik, djŏ mrâo anei ôh. Ñu kiă kriê lăn čar drei mrâo anei hĭn, thời bao cấp anei ñu lŏ ngă mtô drei. Pla kphê, pla ksu, lŏ mtô hriăm hră mơar Đêga drei, djŏ drei lač ôh. Blŭ klei Prăng klă, blŭ klei Amêrik prah, arăng thâo săng ai. Blŭ djŏ boh hră. Drei ƀuh. Djuê ana Đêga drei. Snăn yơh klei kâo čiăng yăl dliê anei, kyuadah jih jang klei truh kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana drei klei ñu ngă jhat amâo mâo mdei. Anei jing klei drei yăl dliê, klei drei blŭ, klei drei hưn mdah, kăn mâo klei mdei lei. Ñu bi mdjiê drei, drei lač ñu bi mdjiê. Ñu krư̆ drei, drei lač ñu krư̆. Ñu mă lăn ala drei, drei lač ñu mă lăn ala. Dŏ anăn amâo mâo soh ôh. Msĕ si ñu mă lăn ala djuê ana Kơho ti Lâm Đồng anei nă. Ƀuôn sang drei čŏk hia ur krao. Ngă kâo hiu kơ anăn nă. Ƀuôn sang drei ur krao. Leh anăn lăn ala êa djuh pưk hma drei ñu mă ti Čư̆ Mgar, ti ƀuôn Lang, ƀuôn Măp, ur krao kơ anăn, ƀuh yơh. Dŏ anăn amâo soh ôh dŏ anăn, ƀuh yơh. Nah, msĕ si ñu ba êa čhŏ anăn ti ủy ban huyện Cư Kuin. Ñu ba êa čhŏ kman čhŏ mrŏ ti ƀuôn Êa Mtă anăn, ti êa hô ƀuôn Êa Mtă anăn. Ƀuôn sang ur krao amâo mâo čiăng, phản đối anăn amâo mâo soh ôh ƀuôn sang djŏ. Ƀiădah ñu đuč lač kơ ƀuôn sang soh. Ƀiădah hŏng quốc tế Liên Hợp Quốc ƀiădah ñu soh, Yuăn soh. Ñu soh hoàn toàn 100% klei soh ñu ngă ti krah lăn čar drei. Ñu krư̆ ñu kđăl drei, ñu čăm ñu biêng drei. Snăn yơh klei drei čiăng yăl dliê. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Mâo lu snăk hdră êlan drei čiăng yăl dliê. Kyuadah lu mơh hdră êlan mnêč ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei. Ñu bi rai. Snăn yơh klei čiăng yăl dliê amâo mâo mdei. Dŏ anei drei dliê, drei mă hmưi kơ phung mă bruă hlăm knŭk kna Yuăn klin. Boh nik ñu phung mă bruă hlăm an ninh. An ninh ngă công an. Dŏ anei yơh čiăng yăl dliê nhanh manh. Brei diih mâo klei mĭn thâo khăp thâo pap kơ djuê ana diih. Djŏ ôh knŭk kna Yuăn klin. Yuăn trŭt diih čăm biêng djuê ƀuôn sang Đêga drei joh jing joh mngan joh pha. Tuč pui hăt mkĕ điên diih ngă tui si čiăng. Dŏ anei diih ngă kria. Kyuadah ƀuôn sang drei, djuê ana drei, tăk êrah drei. Tơdah diih djiê, knŭk kna Yuăn klin arăng amâo nao dơr ôh, ƀiă đuč arăng nao. Êma năm čô, kjuh čô, sa păn čô, dŭm anăn yơh. Rup ih, leh anăn mnga arăng ngă, ăt mô̆ ih, anak ih, ƀuôn sang ih, djuê ana ih, nao dơr ih. Msĕ si ka tiêng anăn. Ti ƀuh arăng nao dơr. Nah, ăt ƀuôn sang Đêga drei sơăi. Đêga drei djiê. Amâo djŏ lŏ ƀiă ôh, si djiê, lač djiê, kluh ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ mtam yơh. Tơl amâo lŏ mâo anôk dôk, djŏ ai ôh, ƀuôn sang Đêga drei mâo klei gŭm guôp. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo hŏng truh ară anei hĭn klei gŭm guôp anăn amâo mâo dưi tlaih ôh. Ƀiădah wĕ diñu hriê, kiă kriê lăn čar drei. Diñu bi rai klei gŭm guôp ƀuôn sang drei. Diñu phá hoại chính sách đoàn kết drei. Chính phung Đảng Cộng sản Việt Nam, đảng của Giang Hồ, Hồ Chí Minh, ñu yơh phá hoại chính sách đoàn kết mnuih Đêga drei ti ala dap kngư ti Việt Nam. Đêga drei amâo mâo dŏ snăn ôh. Mâo klei gŭm guôp, djiê brŭ, lu, êtuh êbâo, čuh êmô, dua tlâo drei êmô, ƀơ̆ng, bi mkôl ung mô̆, ƀơ̆ng huă, đĭ dôk sang, mdah ƀơ̆ng huă prŏng, ñu mâo klei bhiăn Đêga drei. Djŏ ai mang ôh. Jih diñu hriê, diñu bi rai. Kmrơ̆ng dhông kyâo mtâo drei jih diñu bi rai. Bô xít drei jih diñu čhĭ kơ phung Khač. Msĕ si kmrơ̆ng dhông ti Hoàng Anh Gia Lai ƀuh yơh, ñu mă lăn čhĭ kơ čar arăng. Drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei. Yua klei jhat snăk ñu ngă. Ih ƀuôn sang drei anei amâo lŏ mâo anôk ngă pưk hma. Amâo lŏ mâo lăn ala, amâo lŏ mâo anôk duah ƀơ̆ng. Ƀiădah, ñu mă bruă hlăm ƀuôn prah tah kbưi, hlăm Sài Gòn, hlăm Bình Phước, Đồng Nai dih. Ƀiădah Tây Ninh dih, hlăm Hải Phòng, Hà Nội dih. Bi lui ung mô̆, bi lui anak čô, anak amâo thâo lŏ kral amĭ. Ƀiădah anak amâo thâo lŏ kral ama. Nah, klei anăn yơh ñu čiăng. Ñu bi rai. Ƀiădah ñu hơ̆k snăk ñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei hŏng klei hgăm. Leh anăn ñu đánh giá djuê ana drei hdĭp tă tăn, ñu lač dŏ hdĭp tă tăn, jing ñu hdră êlan mnêč ñu bi mdjiê drei. Hŏng klei hgăm. Yap dŏ anăn ñu giết chúng drei leh. Ñu bi lăm boh blŭ drei ñu giết chúng drei leh. Ñu mă lăn ala êa djuh pưk hma drei ñu giết chúng drei leh. Djŏ knŏng ñu krư̆ drei ôh. Djŏ knŏng ñu mnah phao ñu bi mdjiê drei ôh. Lu hdră êlan ñu bi mdjiê drei klei hgăm. Ñu giết chúng drei. Ñu mplư ƀuôn sang drei hŏng ngân hàng. Ƀuôn sang drei vay prăk ñu amâo lŏ tloh tla ôh. Nư đuôm hlăm ngân hàng ñu mă pưk ngă sang ñu tuăk. Drei ƀuh klă, msĕ si ti ƀuôn Lê anăn, ti ƀuôn Ma Dôk anăn nah. Ñu tuăk lăn ala, tuăk pưk tuăk sang ai ƀuh yơh. Leh anăn ti ƀuôn Ngoan, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tuăk pưk tuăk sang, leh anăn ti čư̆ Mgar ăt msĕ mơh. Mâo lu anôk ñu ngă jhat kơ ƀuôn sang Đêga drei. Ti ƀuôn Trăp, xã Ea Đinh, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh yơh. Pô čhĭ lăn anăn mdê mơh anôk čhĭ lăn. Ƀiădah pô blei anăn wĕ ñu thâo leh anôk čhĭ anăn. Anôk čhĭ lăn anôk anăn ñu mă, ñu dlăng điêt ai amâo mâo djăp nah, ñu lŏ mă tuăk anôk pô dih mô̆ gơ̆ hia, kưng kưng ñu lač nah. Leh anăn wĕ ayŏng adei dôk hlăm čar Čhiăm anei, ƀiădah hưn thâo hŏng čar tač êngao leh anăn wĕ, čih báo cáo hưn mdah arăng leh anăn, ngă dŏ kênh chia sẻ anăn dŏ anăn thông tin anăn tlăk ñu lŏ mă gơ̆ mtam. Ñu lač ƀĕ soh, ñu lač lŏ mă bruă leh brei gơ̆ lăm, leh čih hĕ lăm Facebook lŏ akâo klei pap. Nah, drei ƀuh dŏ klă mnêč yang jhat ti ñu ngă. Mnêč hdră êlan ñu ngă kơ ƀuôn sang drei, djuê ana drei. Drei ƀuh drei ênguôt snăk. Drei hdĭp hŏng diñu. Lu snăk. Dlê amâo thâo ti, amâo mâo tuč, amâo mâo ruĕ ôh dlê, amâo thâo tuč ruĕ ôh klei jhat cộng sản anei. Diñu amâo mâo lăn ala ôh diñu, kơ ƀlŏk knŏng kơ Hà Nội dih lăn ala diñu, pưk hma diñu. Ya, ti krah ala dap kngư anăn lăn ala ƀuôn sang Đêga drei. Brei drei djă pioh, knuih hdĭp drei, boh blŭ drei, dhar kreh drei. Drei mâo leh, čhum ao čŭt hơô boh blŭ drei, drei amâo djŏ drei kah đam phă djuê ôh. Lăn ala drei, drei akâo wĭt, kyua drei jing mnuih pô lăn pô čar, drei akâo wĭt. Hŏng klei găl anak mnuih, hŏng klei êđăp ênang. Djŏ hŏng klei bhiăn ƀŭt ala čar. Snăn. Snăn klei kâo čiăng yăl dliê dŭm anei, kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê Đêga drei, kâo mjưh klei yăl dliê dŭm anei.